Tere! 11. novembril toimus siin Tallinnas kultuurikatlas Telia Digital Hub, kuhu kogunisid kokku erinevad tegevjuhid, tehnoloogia kui ka infoturbejuhid just selleks, et ammutada inspiratsiooni ja uusi ideid, kuidas tehnoloogiamaailmas tuult purjadesse puhuda. Loomulikult oli üheks teemaks ka 5G, mille Telia Eesti paar päeva tagasi lanseeris. No mille jaoks see 5G üldse Eesti jaoks oluline on ning millist kasu me saame seal ka lõigata, seda ongi mul hea võimalus uurida Eesti riigi IT-juhi Siim Sikkuti käest. Tere! Tervist! No mille jaoks on üldse 5G Eesti jaoks oluline? No meie jaoks hakkab sealt pihta, et meil sidevallas on alati see siht olnud üle Eesti, oleks üha rohkem, üha kiiremat, üha paremat interneti saada. Ja 5G mahub täiesti ilusasti sinna pilti, et ongi ta võimaldab kõike seda järgmise tasemele viia, rääkimata loomulikult sellest potentsiaalist, et tuleb uusi teenuse juurde, mis täna isegi võimalikud ei ole. Millised võimalusi üldse nüüd 5G annab siinsetele inimestele ja ettevõtetele? Mida me ju näeme, ja ma arvan, et seda räägivad kõik, on see, et tegelikult mahud kasvavad ja tuleb juurde need teenused. Ka riigis me unustime näiteks ju sellest, et kas veel meditsiinis minna ühe rohkem kaugu vastuvõttude peale, kõik see vajab rohkem kiirust, üks kõik, kus ma parasel juhtun olema. Ei ole ma alati kuskil kaabli otsas ja valmis ootamas, et võtaks niipidi, et need teenused, mida tuleb peale, mis ei kõiki täna ette ei kujuta, aga noh, fakt on see, mahtu ja kiirust on ühe rohkem vaja. Kuidas teie kommenteerite seda, et Teli avas nüüd esimesed 5G võrgud kolmes linnas olemasolevate sagedustel? Mis on muud edugi vägev. Ehk et loomulikult tuleb edasi liikuda ja hea meel just, et tegelikult nagu katsetamine käib ja tuleme, tahame ju riigi poolt ka tulla tegelikult ja sagedustega ja muidu vastu, et saaks ka nagu päriselt üle Eesti võrke teha, nii et aga selles suunas tuleb, iga pikk teana algab mingist väiksest sammust. Kui me nüüd räägime laiemalt sellest Eesti digiagendast ja fookustest, siis millised nad on ja kuidas 5G sellesse agendasse asetub? Mida me tahame digiriigiga saavutada? No üha rohkem on see tegelikult, et teenused toimivad tagaplaanil nähtamatult. Ja nii kodanike jaoks, aga ka tegelikult ettevõtluses samamoodi, et andmed liiguvad automaatselt reaale ja seda edasi. Et sama lugu, et need kõik tähendab rohkem mahtu, rohkem liiklust kuskil võrkudes, rohkem kiirusi, olgu see siis nagu tööstushoone sees, erinevate partnerite vahel, maante peal või mis tahes muud sellist, eks ole. Ehk et ühesõnaga, mida rohkem me tahame andmetele toetuda ja me tahame, seda rohkem on meil ka vaja kohti ja võrke, kus andmed läbi lähevad. Kuigi siin Telia Digital Hubil on erinevatel paneeldiskussioonidel jäänud kõlama sellised keerulisemad terminid ja väljendid, mis jäävad paljude meie jaoks aru saamatuks, oli mul hea võimalus lihtsas inimkeeles küsida Telia Eesti tehnoloogiajuhi Andre Visse käest, no mille poolest see 5G 4G-st erineb ning kuidas me saame nii praegu kui ka tulevikus sellest iga üks ka kasu lõigata. Tere, Andre! Tere, Karl! Mille poolest see 5G siis 4G-st niivõrd erineb? No 5G toob meil märkimisväärselt suuremad andmeside kiirused kindlasti üle õhu, kui seda siis oli võimalik saada üle 4G. Ja lisaks, mis on veel hästi oluline 5G juures, on see, et see hilistumine või latentsus või viide on viidud oluliselt madalamale tasemele. Ja see võimaldab meil omakorda siis hakata kasutama täiesti uuel kujul mobiilset internetti, mida me siia ei ole saanud teha. Telia Eesti on nüüd esimesena siin Eestis 5G võrgu avanud. No kes seda kasutada saavad? 5G võrku saavad meil kasutada kõik, kellel on meie suuremad andmeside paketid juba kasutuses. Erakliendi puhul tähendab see siis seda, et sul peab olema andmeside pakett vähemalt 20 gigane või suurem, kuni siis piiramata mahuni välja. Ärikliendi puhul 28 gigane pakett, 56 gigane pakett või piiramatu pakett. Lisaks peab sul loomulikult olema 5G toetav terminal seade, ehk siis mobiiltelefon, nutitelefon. Ja meil on valikus juba erinevaid 5G telefone, mis on meie võrgus toetatud nii Xiaomi tootjalt, OnePlusilt kui ka Sonylt. Me Telia on oma 5G võrgu nüüd kolmes Eesti linnas avanud, aga millised on need järgmised sammud, millisesse linnadesse see järgmisena jõuab, millised on edasi plaanid? Ja täna on tõesti 5G kasutatav Tallinnas, Tartus ja Pärnus, 10 erinevas levialas. Meie plaan on selle aasta lõpuks jõuda vähemalt 20 levialani ja minu meeskond töötab iga päev selle nimel, et seda leviala järjest ja järjest laiendada. Ja loomulikult endiselt ootame pikki silmi ka uusi sagedusressursse, mille sagedusoksion peaks toimuma järgmise aasta alguses.
ja see annab kindlasti veel 5G võrgu laiendamisele hoogu juurde. No sa eelnevalt mainisid, et täna juba on teatud nii-öelda mobiilsed terminalid või seadmed olemas, mis 5G-d toetavad. Kui palju need tegelikult üldse on ja millal on plaanis, et see ka teistesse seadmetesse kohale jõuab? Sellega on niimoodi, et meie võrgus täna juba on tuhatkond seadet, mille puhul võiks öelda, et eilsest on 5G aktiveeritud, sisse lülitatud, kui on õiged andmeside paketid, võib kasutama asuda. Lisaks, nagu ma mainisin, on meie poodides ka müügil need samad terminalid, et neid saab alati minna poodi ja osta. Millega me veel kõvasti vaeva näeme, on see, et täiendavaid tooteid ja täiendavaid 5G telefone enda võrku lisaks tuua. Selleks aga peavad telefoni tooted omakorda siis meie võrku testima ja oma telefonidele siis vastava tarkvara uuenduse peale installeerima, et see 5G meie võrgus aktiveeruks. Et selle nimel ka jällegi näeme kõvasti vaeva. No räägime natukene visioonist ka. No, sina kui Teli Eesti tehnoloogia juht, no, milline visioon sul on, mida see 5G meie heaks võiks nii lähi kui kaugemas tulevikus ära hakata tegema? Eraklientide jaoks tähendab ta enne kõike suuremaid mahte, suuremaid kiiruseid, ka koduinterneti üle õhu saab olema üsna sarnane fiibrikogemusele. Täna on meil juba võrgus võimalik saavutada kiiruseid kuni 1 gigabit sekundis, mis enamasti ei ole ka üle kaabli väga paljudele täna kätte saadav. Kui me räägime äriklientidest, siis äriklientide puhul on 5G mõeldakse platformiks või niisuguseks võimaldavaks tehnoloogiaks, mis võimaldab asuda oma äriprotsesse automatiseerima, olgu ta siis logistikasektor, erinevad tootmiste automatiseerimise lahendused, IoT lahendused, nii et need võimalused on üsna piiritud ja me ise ka ootame võimalust oma äriklientidega koos neid kasutusjuhte tegelikult välja töötada. Me oleme täna juba palju rääkinud sellest, millised on 5G kasutegurid ja kuidas me saame sellest nii praegu kui tulevikus kasu lõigata, aga kuidas üldse 5G ellu viidi, milliste partnerite toel Telia seda tegi ning millised on ka tuleviku väljavaated, seda oligi mul hea meel uurida Telia Eesti juhi Robert Pajose käest. Well, hello Robert! Hi! Congratulations! Telia has launched 5G, first in Estonia. What were your first emotions and thoughts when you finally did it? Happiness, gratefulness to be part of 5G coming in live in Estonia. This has been a dream for many, many years from my side. A lot of love, fantastic team that has been pulling this off. This has been a super tight time schedule for having this ready for this B2B conference that we're having today. So I think it has been absolutely fantastic. So yeah, I'm really, really happy. But what cool has already been done regarding the using cases of 5G in Estonian or other markets? Yeah, we have done a few things in Estonia already, so we don't need to go very, very far. We can go to the Ericsson factory, for instance, where they have been working with us on self-moving trays. We have been doing expert systems for them to check on circuit boards. We have done traffic tests and speed tests, etc. So we have done a lot of things already here in Estonia. How important are the trustful partnerships for Telia? Does Telia have good partners? I think we do have very strong partners. I mean, to start, I mentioned already Ericsson. By their technology that enables us now to take several frequencies actually and mold this into one band simulation so that we could launch 5G today is technologically a very, very fantastic feat. So, and I'm a little bit of a nerd, so I really think this is super cool. And finally, what are the next developments in 5G that you predict or already know? Yeah, I think the first thing is going to be to use 5G to reinforce those spots where we cannot reach with fiber or 4G today. So it's going to be fixed wireless access. So I call it flying fiber. But so to connect those spots that are unconnected today. But then the next steps is really for the smart people to figure out. I mean, it's just like I gave an example in the panel that when 3G was launched, we didn't really know what to use it for, but then came the iPhone
and then it became absolutely clear. And I think that we're going to find the same thing when it comes to 5G. We have fantastic speeds. We were showing today 1.2 gigabit per second. I mean, this is really, really fast, and you have a latency of 9 milliseconds. So this together started me thinking, I mean, really, we can teleport ourselves with this technology. And some airlines are already now looking into building avatars and to have this in face-to-face experience and being able to walk around in different locations by doing that remotely. And I think this kind of this is mind-boggling to me. I think we can do a lot with this technology, but we're going to see it maybe only in a couple of years when it's been deployed fully and really taking into the full force. So this is the first step. You're welcome. Thank you very much, Robert.